Onek kaham khe nangdok iro Jonojatiyo Gorob Dibos o phaioi. Ang poilago thank you roni sago ongkha chini Tribal Welfare Minister ni Honorable Sir Bikash Debbarma no and also Honorable MP Tribati Tripura no ani visa doi doi khaironi ni bagoi and aro iro phaioi ani onek onek gam nangdok chorok audience ni love and ashirbad ni bagoi ang iro and ani onek gam nangdok iro. Ang aro aro phaino chung nok jotto ani bagoi ashirbad khaidi so that I can sing again here and perform here again. Payel nwng je Bangladesh hai ni jaga ni salai Tripura bo phai bomo hai mathok jakha nwng tak sujar tai. Ki? Tripura bo phaimani bomo hai mathok jakha tak sujar. Bangladesh ni tongthok na hai Tripura jaga rok. Iro phai ani gam nangdok, Bangladesh and India is like brother and sister we are. So, uro bo ani gam nango, Tripura go ani gam nango. So, iro bo ani gam nangdok. Nok bai malai aro gam nangdok. Koi bar attend khaikha Tripura o? Tripura go imo wngkha ani fifth time I'm here in Tripura. First no Tripura go sobo invite khaimani? Umo Tring Festival ang phaika, umo ani bakha keroi soro ringkhuka. Ang tokhon onek gira. Tabuk to kisa. Last message tamani tongnai? Last, any new message, last. Any message to my fans? Ano onek onek love and support khaidi aro, and ano onek onek ashirbad khaidi so that I can perform and sing very well and perform here again and come again. Kaisa kok bai Tripura ni lukurokno tamo kok kwcharo muchung? Kaisa kok bai, one word. One word. Jottono hamjago. Thank you so much. Thank you so much.